Hola, ¿cómo están? Estamos en un nuevo video y solo voy a hablar en el principio porque capaz que lo vean en el título, pero voy a hacer un video sin hablar. Desde ahora, cuando entre a todo esto, no voy a hablar. Ustedes solo van a ver el video, no me van a escuchar la voz de tonto que tengo. Y vamos a empezar sin hablar. Ya. Solo una cosita voy a decir, que les deseo una feliz Navidad a todos y a mis familiares que saben que tengo un canal y sé que me están viendo, que se suscriban y denle likes a los videos. Sí, todavía no tengo dinero, pero si consigo el año que viene comprar algo, lo voy a sortear. Y no porque sean mis familiares. Si ganan mis familiares, no va a ser porque son mis familiares. Voy a hacer un sorteo. Tal vez el año que viene, el año próximo. Tal vez, dije. No crean que obligadamente lo voy a hacer. No sé si tengo dinero para comprar algo. Porque si no tengo el dinero, no voy a poder. Y ahora sí, perdón que lo diga ahora, seguimos sin hablar. Sé que no somos muchos en el canal, pero aún así les deseo una feliz Navidad a todos. Espero que la pasen genial. Bueno, ya terminé la partida. No sé si me están escuchando, porque anda un poco mal lo que yo tengo aquí. Lo peor de esta partida es que juego solo, pero lo bueno es que aún así gano el dinero que me tienen que dar. 3, 2, 1, go! Ouch. Ouch, ow, ow. Ouch. Ouch, está difícil. Yo soy muy bueno jugando a esto. Si se me llega a cortar se van a dar cuenta porque va a terminar el video. Porque no tengo mucha memoria en el celular, necesito una memoria nueva. Y también una batería nueva. Anda por suerte. Pero está bien. Espero que no se me corte ahora nomás.
Gané. Y bueno chicos, hasta aquí vamos a llegar. Lo que le quería decir es si quieren que ahorre para este carro o directamente me compre este. Yo me fijo también en la aceleración y el nitro. Aceleración 55 y nitro 50. Aquí tenemos el nitro igual, pero la aceleración la tenemos 60. Escriban en los comentarios cuál quieren que me compre o ahorre y nos vemos. Bye bye.